Ашыралы Айталиевтің 90 жылдығына арналған республикалық айтышта бірінші орынды бағындырып, андан кейін айтыштардан сал көрінбей қалып жүрген, бірақ дүрмөттерін ұшыншалық арбын қамдап жүрген Мұндызбек Усупбек ұлы деген ақыныбыз бар. Ошол ақынды жеңсең ырчысың дегендей. Азыр Мұндызбек өкөнүн бір тамашасын көрөлү. Мұндызбек Усупбек ұлы Ахмат Султан ұлы. Азыр. Suyun arı kasiyet, adamdaraga başiyet. Açpasan eşik adamgan, alamga gelmek akret. Oy ak suyu kantip girdesin, ak nuru kantip tibesin. Ak yıldız desek başkasın ay bolup jarkıt bir sezim. Almış kız sezim abağa, ulu güç ulu kasiyet, Ahmat ulukman bolot jaraga. Aşıktı gırın dalsın ar günü kışta kalada. Jar oker asıl süygönün, jargı bolup düynönün yaşasın oydo sanada. Mahabatты kakkanдар, mahabattan kaçkanдар, Ahmat mahabattan sadağı. Oy Ahmat, Ahmat, Ahmat dost, sen teni çok daira nil deysin da terisi kalın pil deysin. Ajarın artık aruğan arbalgan candı til deysin. Suluğa başın iyibeysin. Sende suktanu sezim çok okşoyt, suluğunu görsen til deysin. Oy Ahmat, Ahmat, Ahmat dost, sen aşıktık otko güyböysün, dan aşıktık şamın üylöysün. Aşıktık degen ne desen arganday kepti süylöysün. O konservatoriya zalında kara köz jandap jürböysün. Kaktağan gündöy nuru var, karaçı kara köz kança sulu var, nege kara birin süyböysün. Maksatsız dilek bolubu, süyüsüz tünek bolso da dostum, süyüsüz jürek bolubu. Ak süyü gelip getücü, ar jürektün konoğu. Kalagan kezde çakırsan al kayrılıp gelip konoğu. Ajar görküm jaştıktın ak süyü gülgün boyoğu. Yemi süyüsüz jürek jüreklü, süyüsüz yok taşavay mendele satımdı turgay minöktü. Balapan gezden bir öskön, bal tileklerdi şiretken, samal juttu genceşti sağınıp talay gün öttü. Algıtayda memnundan azapka saldı jürektü. Jergemden alыс men jürsem, jеңенин sözün süylөгөн sendey жеңил ооз достор.
Акмат дос. Sen автоматысың, куралдын апасныйысың урандын. Башынан оқтоқ аттырбас, байланбасысың кунандын. Чымчык комбос чорт кыял чырпыгы сенсиң чынардын. Бирок керемет тилден кеп сүйлөп кенжешимде сен кубандым. Үшкүрбөң үстү көк асман Акмат үйүлүп турган тумандын. Ой булутсуз асман асманбы, бугу жок дастан дастанбы. Сагыныч сансыз жалбырак Акмат саргайбай турган бак барбы. Саргайса гүлдөйт жаз келет, сагынтып турсун жаштарды. Керемет сезим көбөстө сен кенжештей жарык акшамды. Бирок кенжесиң сага далай катты жазгандыр. Өзүңдү күтүп 5 жылың өңүнөн кенжеш азгандыр. Анан ит экенсиң Акмат деп изаткан окшоп качкандыр. Барбадың 5 жыл бир жолу башканы кенжеш тапкандыр. Азыр барган сайын жашарып, бактылуу жараталып, кенжешиң бал эмизип жаткандыр. Ой бәлі, көп ыйлатпан төй, сен да бузукулук кылбай, жөнүр да. Калп айтат. Барып келди. 5 жылы барбай койдуң деп, мага досумдун таккан айыбы. Изаттай болуп качат деп, бал эмизип жатат деп, мени басынтып жаткан жайыбы. 100 жылы барбай койсоң да, кенжештин жүзүнүн өчпөйт жарыгы. Адамдар көрбөс каранын, алайдын көлдүн балыгы. Ана, махаббат деп ушуну айткыла. Сабыр, эй. Акмат бегин күткөнгө жетпей калар өмүрү, бирок күткөнгө жетет. Сабыр, эй. Жетет. Арма. Кенжешим күгүмдөн үйдөн чыкпаган. Ошентсең? Кошулуп келинге секе коңшудан ушак укпаган. Ай бәлі. Ескилик деп жербей эненин наркын куттаган. Кийимге эмес ардайым билимге гана ыңыктаган. Ошо кенжештин сүйгөнүмүн деп кээдең өзүмөн өзүм суктанам. Бәлі. Ана, кенжештей болгула. Эми сен сүйүп жүргөн кыздар көп, түтүнгө боюн мыштаган, клубтан түндө чыкпаган, күндүзү турбай уктаган. Качанкы доордуң айтат деп карынын сөзүн укпаган. Элине эмгек кылбаган, ал улуту менен мекенге. Келечек жок деп өлкөдө кетип да жатат чет элге. Ак эмгек менен күн көрбөй келери көнүп таң алган бекерге. Оң жакага такыр баспаган, сол жакага дам таштаган. Мактаала издеп акчадан чалдарга тие баштаган. Колунан түшпөйт телефон, китептин бетин ачпаган. Жакшына көрүнөмүн деп жасалма кирпик чаптаган. Максаттары да мапмайдан өз баштарынан ашпаган. Жетиген элер сыңары, жетиден бала таппаган. Кызыктуу жансың Мундузбек, ушундай кыздарыңды мактаган.
Мұндыздың қыздарын санадың я. Ой Акмат ыйлак дос, мен баш болсом шыйрак дос. Мен жамандын ишин жактабайм, бирок сен жарокер кызды тил десең жан досум сени жактабайм. Көкөр деп билем көкүрөк аны көк кылчың ойду сактабайм. Ой кыргыек мүчө кымчабел кыздарды кантип мактабайм. Айтылып бүтпөс дастаным, айтылуу кыргыз кыздарың ал ай жарык асманым. Акылы тунук ак алтын Акмат, ар бир кыз кумтөр макмалым. Ашат бирок кем калбайт кыздар, акыл кара чачтарым. Акмат, ар жастан ак гүл жайкалат, арылар гүлдөн бал табат. Ал эми пилисостор бар, ак жерден деле чаң табат. Кыздарга таттуу сөз айтпай Акмат кычкыл сөз айтат кайталап. Негизиң акылдуугаң акылды, акылсыздар айталат. Сыйлайсың мени сыйлайсың, сен дагыңа оюңан такыр жылбайсың. Шыйрака менің окшотуп сындайсың досум сындайсың. Күзгүгө каранып койчу сен, бөрүнүн арткы шыйрагындайсың. Караның ак деп тааныйсың, качан сен таңдай жарыйсың. Акыйкатты айткан акындың акылсыз дейсің карыйсың. Кырк үйдөн тыюу көрсөтүп кыз өстүргөн кыргызбыз, халкым кадаңдан тайсаң тарыйсың. Көз жумсаң элдик көйгөйгө, көр сокур болуп наалыйсың. Ой бале. Талимди ырдан төкпөсөң мундуз, тарыкка жетпей арыйсың. Карачың элимден берсе, ырларым агат булактап. Ушу мен деле кызды сындаймын, бир ганаң улуу жараткан ушу бак талайына чырак жак. Ой бале. Менин ак калпак кыргыз аргызы, менин айтылып бүтпөс дастаным. О кыргыздын кымбат кызына, арынан атар бир саптарым. Өнөрдүн аркасы менен өзүңөр сүңөр тапканым. Кум төргө баалап өттүң сен, кыздарга баалап өттүң сен, кыргыздын кум төрү менен макмалын. Ошо чет элдик казып жатпайбы кум төрүңнүн чаттарын. Каза берип чаттарын досум, кулатмай бол дей аскарым. Кыйырга кызың тийбесин, кабагың кайгы чийбесин. Ак тилек аруу сүйүүсүн, алар ар намыс менен ыйлесин.
Kırgını жоқ бұл дордо kızların kara giybesин. Үйüңen uğru girse da elim dilingen uğru girbesin. Özgün ellerдің maqsatı özөгүңдөгүн арқыңдың өчүрүп кетип жүрбөсүн. Ак жага кыздар бийлебей аймончок кыргыз кыздарын акылын ары бийлесин. Қарағым досым ақтанба, қара көз қысты шылдыңдап, сен қалып сөзің менен ақтанба. Сыпайы қырғыз қызына сын айтып ақсмат қақшанба. Бар қызды қағу енені барабар болот қаққанға. Қыздарың қордо бұлыттың, жаман ойғайдан жүгістің. Менимче кирбесең керегесиңе эжең кир когуң жууп жатканды. Эмиң акмат дос, сен аябай мыкты такшалдың, амантайсың жаштардын. Каймагыңга алпып келесиң, казал терме дастандын. Чоң талант, чоң өнөрпоз, чолпону сенсиң асмандын. Көкүрөк жегиң көп чыгат, бөлүсүң маржан саптардын. Бүгүн чогулган мелден баталып, чоң жолгоң акмат аттандын. Ушундай топтолгон элге көп келип, токтолбой концерт көп берип, досум толук тасабын алыптардым. Азыр улуттук сыпайылык жок, кыздардан ууздай тазагыдык жок. Кызыңдан аркың болбосо кыргызбыз деген улут жок. Энеден улут башталат, элиңден тапкан тунук жок. Энедер болсоң ийбалуу, элинин багы жыргалы. Kızların bolsa bilimdü, elim sağa kılımның bütpeyt sıylары. Eni dosungdu maktap jatkanın, todoy milde tartkanın. Önördün arkası menen elim özüңөр tapkanım. Tilim menen sürtöyün can düýnöңөрдүн batkagın. Can saktavay ır menen eldi saktayın. Eyvallah. Saltыңды buzbay saktasam, barkыңдың uuzday barktасам. Dankыңды talbay aşırıp, jamanın jap aytpasam. Atanın jolun ulantıp, men apanın sütün aktasam. Uruktun barkın jar salıp, uluttun arkın dаңктасам. Kum tördün altını turgay, senin kumungdun arzan satpasam. Kırgızım oşondo senin uudun. Aşına dayar bolbostun, işine başım gel alsam. Kıyım gün tuğsa başına kıl çaybay anı çek alsam. Uluğunun göçün ulantıp urpaka muras ver alsam. Ulutum kırgız dep, uranım manas dey alsam. Kırgızım oşondo senin uudun.